Историйӕн ис иу уникалон миниуӕг. Ӕххуыс нын кӕны бамбарын, чи стӕм ӕмӕ нын ахсджиаг цы у, уый. Историон цаутӕ ӕвзарын кӕнынц адӕмы ӕнкъарӕнтӕ сӕхи ӕмӕ сӕ нацийы тыххӕй. Уый зӕргъорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Ныртӕккӕ стӕм ӕртындӕсӕм ӕнусы арӕзт цыртдзӕвӕны цур Хопайы нӕлгоймӕгты моладзандоны. Хопа ис Чесангомы Ленингоры районы. Хопамӕ фӕзилӕн ӕнӕнысангонд у, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы, цӕмӕй фӕзилӕнӕй дарддӕр ма ахизай. Фӕндаг нӕ ркӕны стыр ӕмӕ бӕрӕг ӕфцӕгмӕ. Йӕ фӕдыл куы цӕуай, уӕд тагъд фендзынӕ пикникы бынат, хъӕдын стъолимӕ рахизырдыгӕй. Уый нысан кӕны, раст фӕндаг кӕй ссардтай. Ацы аргъуан у дыууадӕсӕм ӕртындӕсӕм ӕнусы арӕзт. Мӕ фыдӕлтӕй куыд фехъуыстон, афтӕ. Йӕ ном та Хопайы. Мӕ Хопайы та уый тыххӕй у, мын хӕргӕ цъус куы бауайӕм, уыцы ран уыдис нӕ фыдӕлты хъӕу, Хопайӕ хуыдтой. Уымӕ гӕсгӕ йыл сӕвӕрдтой, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ном дӕр Хопайы дзуар. Мӕ куыд хъуыды кӕнын, уыдис ам Мужской монастырь. Мӕ дзы фӕстагмӕ дӕр, быны фӕстагмӕ дӕр монахтӕ чи уыдысты ацы ран, хъуыды кӕнын церын, Оля, мӕ хистӕр ӕфсымӕр, кӕнӕ хъӕуы хистӕртӕ чи сты, ахӕм 70 азтӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм адӕм сӕ хъуыды кӕны. Ам Мужской монастырь уыдис мӕ монахтӕ куыд цардысты, ам сын дӕлийӕ мын иууылдӕр уыдис цӕхӕрадӕттӕ сӕхӕдӕг тыдтой. Ерын дӕр ма дзы ис мӕнӕ бӕлӕстӕ, кӕцыдӕр уӕдыккон сты. Тагъд мӕ дзырдтой бирӕ хатт дам-иу, махау служение уыдис, цы уыдис. Хъӕуы адӕм бирӕ хатт дам нӕ-иу нӕ уагътой ауылтыл даже рахизӕн. Ацы фӕндаг уыдис бынмӕ хъӕумӕ, районмӕ цӕуӕг. Желтого цвета церковь словно сияет золотом на фоне зеленых, покрытых густым лесом гор. Подход к монастырю с запада. Перед нами облицованная тесаным камнем и украшенная орнаментами большая зальная церковь с пристройками. Рядом возвышается другая, внушительных размеров постройка – трапезная. Иу ахӕм фехъуыстон раздӕр уыдысты абыректӕ Гургенмӕ Дианос, кӕцыдӕр-иу ӕлдӕрттимӕ, бонджын адӕмимӕ-иу чи тох кодта, уыцы ран. Мӕ-иу ӕмбӕхстысты ацы ран мидӕгӕй. Мӕ стӕй цыдӕр фӕхъӕлӕбасты монахтимӕ мӕ дзы иуы, дам, амардтой ацы ран уыдон, уыцы абректӕ. Мӕ ныгӕдта сты мӕнӕ мидӕгӕй уыцы монахтӕ, фӕстагмӕ ма дзы чи уыдис, уыдон дӕр. Мӕ дзы уыдис ацы ран, куыд ӕй хъуыды кӕнын, афтӕ комплекс. Мӕ иуӕрдӕм цыдыстӕм Мады Майрӕмы дзуары дӕр уыдис, фӕлӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, нӕ хъӕуӕй-иу цыдысты ардӕм, Святой Георгийы дзуарбоны куы уыдис, уӕд-иу ардӕм ссыдыстӕм, ам нын дзӕбӕх афтӕ стыр стъол уыдис, мӕ куывтам, нӕхи фӕдзӕхстам. Уый фӕстӕ Бынырӕджы консервацийӕн скодтой. 70 азты дӕр уыдис ацы ран, цыдысты-иу, мӕн ссыгъдӕг кодтой, бирӕ хатт мидӕгӕй иууылдӕр уже сыджытӕ йедзаг уыдис. Мӕ мадеттӕ уыцы ран уыдис цыдӕр балӕууӕнтӕ ӕмӕ уыдон нӕма сыгъдӕг кӕнинаг сты, афтӕ. Мӕ хуыздӕр уаид, куы фӕкӕсиккой, мӕ хуызӕн дзӕбӕх дӕр аргъуантӕ Иристонӕн, мӕ адӕм фылдӕр зониккой нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ кӕстӕртӕ. Бадон рымбӕрзтой мын иу ӕртӕ азы. Уый размӕ нын пъалаткӕйы уыдис ӕмбӕрзт, фӕлӕ стӕй ӕрбаластой. Фӕкастысты Женский монастырӕй кусджытӕ чи уыдысты, ам мах хъӕуы лӕппутӕ дӕр сӕм фӕкастыстӕм. Динмӕ гӕсгӕ нӕ цыдысты аргъуантӕм коммунистты рӕстӕджы дӕр, стӕй хӕсты размӕ фӕстӕ. Фӕлӕ сӕ ныхасмӕ гӕсгӕ чидӕр-чидӕртӕ уӕхсмӕ ацы ран монахтӕм уӕхсмӕ чи уыдысты, уыдон-иу ӕрбацыдысты, кӕрӕдзимӕ кастысты. Стены церкви внутри выполнены из булыги. Пилястры, арки, проемы и канха возведены плитами тесаного камня. Стены памятника были покрыты росписью, от которой уцелели лишь небольшие фрагменты. Пристройки храма разновременные. Длинный предел с севера, двумя дверьми, сообщающийся с церковью, первоначальный. Притворы с запада и с юга относятся к XIII-XIV векам. В конце XVIII века здесь производится ряд ремонтных работ. Наряду с ремонтом здания возводится над южным притоком колокольня, а внутри церкви ставится новая кирпичная алтарная преграда. Церковь внутри широка и высока. Три пролета стенных арок энергично делят продольные стены на разные отрезки. Подпрудные арки свода опираются на импосты, размещенные выше стенных арок. Апсида очерчивает в плане полукруг. Свод имеет слегка стрельчатую форму. Памятник освещается четырьмя узкими окнами, которые вместе с двумя дверьми подавали достаточно света вовнутрь здания. Однако после возведения портиков, прикрывающих собою двери, освещение памятника стало значительно ограниченнее. Архитектор для декоративного убора восточного фасада применил ту же композицию, что и архитектор в Кабен. Лишь несколько упростил ее, то есть отказался от ромбов. Вытянутая по вертикали эта композиция придала фасаду стройность. Так как подход к церкви имеется с запада, западный фасад наиболее парадно убран декоративно. Ме архитектурӕ ввахс у уартӕ Икъортайон, уалӕ Чъребайы сӕрмӕ монастыры, уымӕн ма джысалдӕр притвори. Мӕ куыд дзурынц, афтӕ Мады-Майрӕмы номыл престол, Стыр Геуӕргийы Уастырджи номыл жуар. Мӕм аз цалдӕр хатт цыдысты, ирнӕм сентябры дӕр цыдысты. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ Антиохийский церковь кӕй хонӕм, Антиохийский патриархат уым тынг ахсджиаг уыди мӕ Палестинӕйы дӕр, Иерусалимы дӕр. Калисавани кӕй хонӕм, мӕнӕ Георгия Победоносца, Джиаргоба. 23-27 ноябрьмӕ иуӕддӕр. Мӕ куыд уынӕм, афтӕ мӕнӕ трапезнитӕ хӕрӕндон сын кӕм уыдис, стӕй джийы уӕртӕ зӕппадзтӕ кӕм ныгӕдтой сӕ монахтӕ уӕддӕр сӕ ингӕнтӕ дӕр зуары уыдысты. Мӕ тынг стыр бынаты уыдис Ирдӕлӕ дӕлдӕр кӕм уыдыстӕм, раздӕхӕны хӕуимӕ баст уыдысты афтӕ иууылдӕр. Мӕнӕ цы ном быдыртӕ дӕр уыди, сӕ дыргъдӕттӕ дӕр, сӕ халсар кӕм тыдтой, уый дӕр. Мӕ уӕлӕ та хъӕу. Ир мӕнӕ бынӕттон куыд загъта, афтӕ нӕ уагътой иумӕ ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ сын стыр йедтӕ куы уыдис, уӕд-иу хгӕд уыдысты монастыры. Иу уыдис афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ уӕлзӕг Страстной седмица кӕд хонӕм, уым уыцы бонты. Гӕнӕнимӕ уыцы бонты нӕ уагътой, уымӕн ӕмӕ афтӕ нӕ уыдис журӕн дӕр, тынг карз бонтӕ сты уыцы бонты. Мӕ хъыгагӕн, ерын Куыдӕй фехъуыстам, афтӕ Сталин куы бауагъта 43 годы, куы бакодта жуӕрттӕ, радта сын бар, куы йӕ бамбӕрста, Гитлеримӕ хӕст, немецимӕ хӕст ис, уӕд сӕ бауагъта. Мӕ хиуӕтты бакодтой хӕдон дӕр. Мӕ джевӕд моладзантӕ уыдис, сӕ ӕгъдау кодтой. Ӕмӕ хъыгагӕн та мӕнӕ Рохад Мерседисирын. Построение его декора решено довольно своеобразно, то есть на стену церкви, на ее нижнюю часть перенесен готовый мотив, украшавший обычно в XI-XIII веках фасады портиков, например, в Икорта. Однако вместо обычного для этих портиков большого арочного входа в Хопа мы имеем четырехугольный проем двери, получивший соответствующее аркам портика обрамление, с двумя нишами по бокам. Над этой композицией возвышается высокая, увенчанная фронтоном стена, украшенная большим орнаментированным наличником окна, а спускающаяся от него тяга вскоре прерывается и заканчивается шишкой. Над окном посажена еще шишка, над шишкой квадрат с крестом. В дальнейшем строитель западного портика Хопа, прикрыв всю нижнюю часть фасада церкви, на своем здании повторил с полным уже правом опять трехарочную композицию. При этом несколько упростил ее, вместо боковых ниш он сделал просто арки. Арка, обрамляющая дверь портика, богато украшена двойной орнаментированной каймой, как обрамленная входом портиков вообще и двери самой этой церкви. Западный портик покрыт общей двухскатной кровлей, то есть нет повышения средней части, характерной для портиков XI-XIII веков. Таким образом, здесь упрощена общая архитектура, форма также. Портик получился широкий и приземистый. Свод портика ныне провалился. Южный портик представляет квадратную в плане постройку, перекрытую внутри звездообразно разделенным сводом. Снаружи портик покрыт четырехскатной кровлей. Карнизы по углам имеют горизонтальные отвороты. Проемы портика украшены валиками. Есть и орнаменты. Портик этот прикрывает первоначальную орнаментированную дверь церкви. Оба портика и северный предел усложняют архитектурные формы зальной церкви Хопа, делают их многообразными и интересными. Большое, высокое, покрытое сводом четырехугольное в плане здание с камином монастырское трапезное, возведено из булыги с применением ширими водяного туфа в конструктивных частях. Размер трапезны указывает на большое количество здесь братьев. В Хопа имелись и другие монастырские постройки, но время не пощадило их. Hier мӕнӕ сныфтӕ хъыгагӕн уӕртӕ сӕфынч, къӕвда цӕхсы, фӕлӕ гӕнӕнимӕ уыдысты тынг раджы нывтӕ, гӕнӕни уыдысты ӕнудӕсӕм ӕнусы. Сбӕрӕг кӕнӕн ӕрмӕстдӕр мӕнӕ специалисттӕ чи сты, уыдон, фӕлӕ уӕртӕ алтарни час кӕсы, хӕум йӕ сӕрмӕ ма уӕддӕр зынынчиры мӕнам, ныгуылӕнырдыгӕй сы къули хӕуырдыгӕй дӕр, уӕлӕ уынӕм архангел. Кӕнӕ та сыдӕр стыр зӕды ныв. Мӕ штукатурка кӕсы, уый ӕрхаудта иуылдӕр уӕлӕмӕ, нал зынынч. Уӕртӕ джи зӕппӕдзтӕ, кӕсысты арф, мӕ уый алы жоры нӕ вӕййын байдау. Ирын уӕлӕ монастыры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис, монастыр хам дӕр ис Ленингоры, фӕлӕ уӕлӕ ӕз зӕгъын Цхинвалы сӕрмӕ сӕ монастыры хӕйын Мужской. Уый дӕр дыууадӕсӕм ӕртындӕсӕм ӕнусы. Ай дӕр афтӕ у. Песчаник у ай дӕр уӕртӕ йӕ ӕрмӕг, йӕ дур. Уый та уӕртӕ Знауыры шы федтам. 1152-ӕм азы Тигъойы жоркӕ хонӕм и. Уый дӕр ӕмхуызон сты сӕ дуртӕ. Лӕмбынӕгӕй куы сисӕм, уӕд йӕ архитектурӕ дӕр ушеевмӕ ис. Мӕ уый, уый нысаниуӕг у, мӕ дыууадӕсӕм ӕнусы кӕй у. Истори ахуыр кӕнын нын ӕххуыс кӕны культурон ӕууӕлтӕ бамбарын. Уый нын фадат дӕтты традицитӕ, уырнынӕдтӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты равзӕрд раиртасын, бынтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ традицитӕ иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ дӕттын, ахуыр кӕнын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр культурӕты ӕндӕвдад ӕхсӕнадыл. Нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.